Oke, halo YouTube, kembali lagi di channel Din Laksono ya. Eh kali ini saya mau jalan-jalan ya, jalan-jalan ke salah satu tempat ya, jalan santai aja, menikmati eksotik ET2613. Ya, ini salah satu test ride juga karena sepeda ini baru saya dapatkan sekitar 1 minggu yang lalu. Saya beli di Shopee dengan harga 1,6 setengah. Kemudian ya ini kondisi sepedanya seperti ini. Jadi sepeda ini double suspensi ya. Di video sebelumnya sudah saya jelaskan. Kemudian untuk suspensinya sendiri dia sudah bekerja dengan baik, depan maupun belakang. Namun di sini setelah saya pakai beberapa kali, ya sekitar 3 kali kalau nggak salah, masih baru banget. Ini roda depan ini ada suara semacam kayak tikus ya, cicit seperti itu. Kemudian pernah saya bawa ke bengkel, katanya cakramnya itu dia nggak senter, jadi dia kadang kena, kadang nggak, sehingga dia bunyi ada gesekan. Terus selanjutnya di bagian pedal ya, di bagian bracket bottomnya itu dia oblak. Dalam bahasa Jawanya itu oblak atau kocak gitu. Jadi terkadang les. Kalau pas saya oper di gigi pertama itu dia les karena dia kocak itu tadi, nggak center ketika di pedal. Nah, ini ketika saya memperbaiki bagian depannya ya, saya longgarin, ternyata sama aja tetap. Jadi masih, waktu saya jalanin itu masih ada suaranya, masih belum hilang. Untuk oper giginya masih oke ya, masih oke. Kemarin sempat ada kendala, jadi ketika saya oper ke gigi 7 itu dia sering les, jadi maksimal di 6. Ketika saya ke 7 mesti les, entah kejauhan atau seperti apa ya, sehingga dia lepas. Kemudian saya sering makainya ya sampai 6 aja. Begitu. Untuk medan yang saya lewatin ini bermacam-macam ya. Ada yang aspalan rusak ya seperti ini. Nah, kemudian ada aspal halus, pokoknya bermacam-macam, sehingga terasa kenyamanan dari sepeda ini tuh kerasa seperti itu. Nah, kekurangannya itu tadi sih di bagian ini, apa namanya, bracket bottomnya itu, yaitu dia kocak ya, dan di roda depan itu ada suara tikus. Udah itu aja. Selain itu mantap lah. Oke, selanjutnya saya akan menunjukkan suara tikus yang ada di roda depan ya. Silakan disimak sendiri. Jadi di depan ini kayak ada gesekan gitu. Kemudian saya tanyakan ke bengkel, itu katanya si piringannya itu tidak center ya. Jadi ada yang penyoknya sedikit lah itu.
Oke, nah itu tadi kalian sudah dengar sendiri ya, suara tikus itu terdapat di roda depan ya, di roda depan tepatnya di bagian rem cakramnya itu di piringannya itu dia tidak center, sehingga bunyi seperti itu, begitu. Oke, saya kira cukup ya untuk video kali ini, review eksotik ET2613. Sampai ketemu lagi. Oke guys, terima kasih telah menonton video kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Kemudian share ke teman-teman kalian. Oke, gitu. Nantikan video-video selanjutnya hanya di channel Denny Laksono. Terima kasih.